Hello, bai salam sogo Silangtwi YouTube Boga channel o. Chwng sai mankha je miya phoro 69 tei 67 phaimani, hinkhe 69 tei 67 no chwng tini target khainai 69 tei 67 no. Hinkhe nai tongdi no video no, hinkhe naidi 69 tei 67. Hinkhe obono chwng naikha hinkhe tinini house o phaio norokno thwngna nangnai FR tei SR o norok 3 tei 8, 3 tei 8 obono hinkhe aboni bisingo chini main important khe 3, hinkhe norok 3 house tei ending no 8 o thwngmano, thwngnani muchungkha khe. Hinkhe tarpore chwng abono kaisa calculate khe nailainai, hinkhe 13.580. Hinkhe chwng 08 bo mano, 08 hinkhe norok 8, 08 asimo thwngwi mano. Hinkhe bai chwng norok 08 80 obo thwngwi mannai. Tarpore aboni sathe sathe norok 58, 85 bo thwngwi mannai. Tarpore tongo, aboni sathe sathe ang aswk tini target khaisiya. Haiphano norokno try khai tongo target rinani. Hinkhe tarpore norokno rinai. Oro nung nangkha na tini 7 tarik, hinkhe 67, hinkhe 68 phainani chance tongo, 68, 86. Hinkhe bayasong tini video go kom no risinai. Next time o taibo norokno kaham khe video rwna bagwi chai tongwi tongo. Hinkhe norok khalokdi. Hinkhe tabuk next time o ani video phaina onek din wngwi video phaiya. Norokno video rwna bagwi.